karya napi, wénten karya napi kajadian titiang. Ulun, yukti mabener kaya kayang sanyan bang. Anu ingsun prapta kaya mangké. Mapan tinuda ri tegapun sira, nara sineng mara wonten ing kusiman. Lugra titiang, tetujon titiangé parek mriki té wénten tios wantah jaga nyelehin kawéntenan ortiné, sakadi titiang pinaka utus, kautus olih Ida Sang Anglurah Kusuma. Kaya kayang saturan sirang Bendésa Intaran. Nah, kautus titiang saking Bendésa Intaran. Ana palatra sira Hyang Sinuhun ri kalanya anglaraken upacara padiksa. Kadi ortié wénten palatra séda Sang Sinuhun ri kalanya Ida Raga. Nah. Werdik nikang werda. Palatra sira Hyang Sinuhun. Dan anu lén ri dekapit rejeng nganika yukti mabener mangkana. Satua ané piagi titiang di jaba, sané ngawinang lebar Ida Sang Maraga Putus, Ida Sang Maraga Lanang, tur wénten tios sangkaning Palungguh Ratu kocap sané ngawinang. Patut nika napi ten? Yayan duku mabener menawa dudu, dudu dosing brahmana, saang abekaken gati nikanang sastra, dong kudiang rabi koné risepin kanti ngemasing séda. Yén saja sakadi orta nika, béh bobab, dados niki nglarané madan kebrahmanan, dong kapan ngudiang rabi kénten, pada ngiring. Oh, anak iya. Mapan makuéh juga ya to kana gati nikanang bukti. Akéh wénten buktiné sampun. Adi ampun apa? Tuku tan tuku wah enak ora kakena. Berarti patut napi nénten? Saja apa sing? Saja sing saja orang. Udah kita gimana? Mana mata kita tanpa wah? Bisa, ikanan sih lawan sira. Mangkin-mangkin dumun ka Désa Intaran, menawi nénten uning. Beli masih kéto jadu, sing nawang beli. Inggih. Dayu Ngurahné nak lintang sayang, tegeh Ida Hyang Maha Kudus. Sing yakin, Cang. Yén yang gelar pangliakan, sing mang ngalih ka sisi. Didong-didong panak, nah, ada orang didong-didong. Ah, pasti begitu. Tapi nak sakadi atur titiang wau, nak pocol né matakon mriki. Nah, ten interogasi maling, ten maling. Nah, aku. Yén satua mara bates di pepayasan bibih tuh. Nah, bisa penampilan menipu segala. Ayo lah. Cucut. Ingsun parcaya kalawan saturan sirang Bendésa Intaran. Makuéh kaya kayang saturan ulun. Makuéh kana yatu gati nikanang bukti. Yayan kamiling tadi mapan agung yatu kang dosanta. Saja. Lah, mutilar yatu mara wonten ing jagat Bima. Lamakané natan celep. Lamakané natan celep. Ri kekanan gati nikanang Bima. Pang sing cemer, pang sing caruban. Percaya, jeg bukti bo. Yén ada nak kurana mati, masa nu makenyem. Saja. Nah. Mapan kita yatu gati nikanang situ. Rame ngejang, puri kesingan. Apa-apa jangan terkedas dulu. Napi, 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 ngejang. Bawa kami kedas, kuping ngejang makan dulu. Mana ngejang? Apa jangan kira makan gitu? Apa benar? Nengke, nengke. Mati orang. Saja, saja. Bukti mau beli bukti ya. Bukti ya. Apa buktinya? Misi bin matakon. Apa buktiné? Apa buktiné? Buktiné mau mati, anak, anak. Iya, iya, anak amat ya, tuh, gak dikanang bukti. Hah? Mapan wus makuéh saturan para watak pratia. Nah. Dayu Ngurah wus kasubuh amparakan analog desti ada rancana. Nah, apa saja? Bilih-bilih anadah yata gati di kandang Semeru Sari. Nah, ngelarang anak badan pekukenya, kematian kurang, sing bukti dong. Dong kéné, swadarmané nak dadi tameng ngijang. Yang mara kangin orangé kéto. Banyaké konden beneh, karuan beneh. Dong kéto né guga-guga. Dong kéné swadarmané nak dadi ratu, ah. Jeg misi berkelit, misi nengkik saja nak luh. Yén orangé kangin, apa kata tekan kangin? Napa orang kangin, cek kangin? Ya. Lah. Daya molah begini. Daya molah. Ada yang menapa? Kéngkén. Dong kéné swadarmané pinaka patih kéto. Sayuwakti. Kéngkén atur panjak patut gugu. To pinaka pangamang-amang, pinaka tameng ngijang, to mula ya. Nah. Nah, banyakan né, nah, banyak, kéngkén salah né. Ada né manané I Bendésa Dlukung negak di kursian luwih ulian di panjak. Nah, banyak né milih kantos ané dané dadi bendésa ditu. Jani ada lantas makrimik jadi panjak, kemudian sing gugu. Kemudian sing gugu. Yén siu ada krama kanti domas masadu seken. Yén siu ada krama abesik ané masadu, to nyandang pinaka abdima. Konyo masyarakat, konyo lagi ngorang jeg ya bang matiang. Kéné solah sira bagus. Ya. Kéné solah né to. Bendésa. Adi emosi. Yén sing saja ngundang emosi. Marasa cara negakin gedebok. Marasa belus. Belus. Yén sing saja kemudian kanti ngamres. Belus. Jadi belus. Hei, Dayu Ngurah. Dayu Ngurah. Lamakané tan menawa gati di kandang yuda. Pang sing lantang tadi. Lamakané tan muntang juga prodan pun sirang bandésa. Kaya kayang sanyan pun sira Naranata, yayan kapilih tadi, wah. Mutilar ya to baru désa. Dini bena ngoyong di wewidangan Kusiman. Yén benya saja subakti ring linggih Ida Sang Nata di Kusiman, pang nyak layuh bumi, jeg mabatu mametatakan batu. Apa dah? Mriki. Mriki. Matilar ya to mara wénten ing Jero Agung, matilar ya to mara wénten ing Minggu. Bilih-bilih matilar kané Kusiman. Nah, yén nyidang cetik iba langsung pang sing liu bakat pikir. Adi apa? Nggih. Eh, bendésa sudah ke titiang kan sing banyak pekat. Yang pekat ulih jadi aneh-aneh. Iya, dah. Ada. Ada. Yang tiang pekat, tiang lah rumah di sini. Ini. Nandang payu. Kusira. Apa, apa, apa? Apa? Kéngkén. Nadan sida matilar ya to mara wénten ing Minggu mangkana. Kemo kaki senjata. Kéngkén carané deh. Napi sané mangkin kayun? Ulian kenah rahayu, satua ané alus, Bang, sing masih katrima, men kéngkén jani, yén sing ulian ané keras, sama. Jak bangsa. Takonin tersinggung, jani suba ulah misi memengkung. Bén misi pedih, orang sing ngaku. Tuh. Ya, Ibu lah. Nggih. Mawali ulun ada tanya. Sida apa tan sida kita matilar ya to mara wénten ing Minggu? Nya apa sih makan ini? Contoh bisa kan? Contoh yang kasih ngiringan udah yang makan. Jadi ya. Mati, mati, mati. Kadiang berapa? Wah, asane. Sing dingeh munyi. ada sembunyi. WA nggak dibalas. Durung pejah gitu. Nah, udah mati. Hei. Rone mati. Cutet begini. Lama kane sida kita matilah ya kabar waktu di Bimbo. Hah? Ya. Paling melah jak boros kan. Hah? Kutang di pada pisiring. Nggih. Di sentro, Jang. Ada berapa? Kengkeng. Lah. Ayo, kita wani adalah ngelawan pun sira ki Bandar Segi. Weh, ya, kula nglawan. Mati di jam ini di bumi. Lho, bener, so. Ya, kan? Ya, boros. Aduh, mirip bapang, mirip salah. Lah, di dua punya. Aku tidak akan tega membunuhmu di sini. Mapan kita wus ana kaning sini kita sembuh. Nah. Maka. Yén kanti dingeh bodo mecepok, mawalin ka wewidangan ibu. Aja, kita mati. Mati. Alin, alin, alin. Dewa lo inget tiga kotor. Dong mati bang walik nih. Sama nih. Ya, nak milu-milu. Ya, nak, ya, mana sing milu-milu? Apa sing milu-milu sing nyang? Apa nih di koli sing nyang? Aduh, aduh, sakit hati. Iya, kéné, Pak. Sesak lagu. Kalau untuk besok mungkin. Enggak dia, Pak. Sampun saling dosa, di dalam lah, di belakang. Untung, untung. Alon, alon, alon. Nah, ini dia warga. Kanan, kanan. Keluar, masuk. Wéh, ini jangan berdang, ampun masuk. Wéh, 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 wéh. Sangan iki, sangan. Ya, mungkin mundur, ampun, ampun, terus mundur. Panggilan dan mundur, mundur. Saking Dalem Paen rauh. Tangkil ngatur ayah majeng ring Ratu, nyarengin ring indik kedung Ratu, napak pratiwi malarapan antuk sesolahan Calonarang. Ampurayang titiang ring Ratu sesuunan ring Kahyangan Setra ring Prajapati, gumanti linggih Ratu titiang mulan bos-bos. Santukan titiang ngaturang ayah mangungsi ring Ratu bos-bos linggih. Ping kalih titiang ring Ratu, Ida Dané Surya titiang, Panembahan titiang, Gusti titiang, lan Ratu penonton sareng sami sami tahu. Suci titiang majeng prasida rauh ring linggih Ida Betara ring jagat Serobo, titiang sampun ngaturang suksma banget. Ampurayang titiang durung nyantenang anggo ring linggih titiang, titiang wantah mapesengan Jero Mangku Slamet saking jagat Matangan Kelod, gumanti titiang dados pangayah pamombong ring Dalem Paen. Wantah titiang majudi ring benesan duéné, ping kalih ring krama duéné, mangda nyarengin titiang aturang ayah malarapan antuk sesolahan. Ampurayang. Menawi ta wénten langkung ring sajeroning titiang aturang ayah, santukan titiang kantun piuda pisan, kantun titiang nunas ajah ring Ratu Ida Dané sareng sami. Mangda nénten titiang jumbuh kabaos ngaturang ayah di kiri jagat Serombo, bumi titiang masentok, nénten titiang tambet kalintang, kantun titiang nunas malungsur ring Ida sesuunan sareng sami, panembahan Ida Betara sareng sami, nika sané lungsur titiang ajah-ajah. Saking wénten pelama mangkin Calonarang, bos, nénten madaging Lembang, kecap, dan kekuasaan Calonarang. Nah, mangkin titiang jagi ngundang sakéwanten wedangan. Santukan niki galah niki sampun jam 2. Watangan wau ning jam 12 sampun kasedayang titiang balik. Wedangan pisan menawi dagang jukut, dagang pindang sampun rauh. Mangda nénten titiang doh ngundang mangkin sajebag jagat Serombo sané undang titiang sang sapasira ja sané uning nglarakan kadiatmikan panyasian Luh Neranjana. Sané seneng nyakitin jadma tanpa dosa. Iring. Mangkin kinayang mangkin riki. Titiang ngiring Ida Betara ring dalem. Kinayang mangkin pintoné duatang titiang. Yén batak Iratu Ida Dané mara madasar antuk kala pat buta. Madasar aji greguh, madasar antuk rerajahan kari di kantong kanan diadori kebenaran sastra nika. Kari nuk pembelajaran itu, kari nuk. Sira ja menawi ta seneng nyakitin manusa tanpa dosa iring. Dan mrasidang rah titiang niki wénten ayah-ayah dué, pangayah dué saking Serombo. Kelod niki wénten titiang saking kaler, saking papadan. Menawi ta Iratu cumpu ring sajeroan pamargi. Rereh titiang jero mangku slamet ring jagat Madang malih bidang jauh. Yén kayun Iratu Ida Dané iring, malih bidang ja tinggal ngoling jero mangku slamet pasti datang. Karena titiang kasarengan ring ini pecalang dué, niki ring prajuru dué, menawi ta Iratu singsal ring sajeroan pamargi, tan polih menawi ta ngrasani tiosan, titiang wénten pangayah titiang nyarengin titiang saking kaler. Dados bilin. Sabatak aké masabut koléng dados bilin. Ring dija ja. Mangda ten Ratu Ida Dané kaguk tan uning napi ring sajeroan ayah-ayah. Niki titiang madué niki di dadap niki pecalang tiang. Dados balin malih pidan ja kayuné. Malih pidan ja kayuné dados. Titiang pun madué anak didik niki dadap dados bilin. Malih pidan ja kayuné. Pang ten Ratu Ida Dané, bangunan ring sajeroan pamargi panyalonarangan iki wastan panyalonarangan. Pakem calonarang mangda uningin pang ten iraga ngédéngan radak bodo bunging sekawantekan sakéwanten pakem ten madaging. Niki sampun pakem panyalonarangan nganutin kawasan-kawasané lontar panyalonarangan niki sampun. Ayo, nggih. Menawi ta kirang langkung, atur titiang ring Ratu Ida Dané. Nawang pisan. Titiang nunas pangampura ring banget. Sida titiang antuk Prabu Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Yang banyak nih, Pak. Ini nyonyoan dia. Ini nyonyoan. Motor ke nyonyo. Gus. Gus. Padi, padi. Gus. Gus, panik, Gus, Gus. Oke, kalau duaning sesuunan jagi kalantur puniki, titiang nunas mangda malinggih sareng sami puniki.